fyrst valdi ég þetta nám út af því að ég vissi að mér fannst mjög gaman að svona raungreinum, stærðfræði, eðlisfræði, efnafræði, en mér langaði að tengja það svolítið við mannslíkamann og geti þá hjálpað fólki í staðinn fyrir að vera það læknir eða eitthvað þannig að fara þá frekar í tæknilega sviðið af þeim geira. Our students can concentrate on practical project and they can test what they have learned previously with prototypes. And this is something unique at Reykjavík University. Hann Pála bauð mér að koma og vinna áfram með verkefni sem ég var að vinna á seinstun. Þá ég sérst að vinna í því að skoða læknisfræðilega myndir og vinna með þær. Og út svona 3D módel, aðaltilgangurinn að hjálpa til, þú veist, eins og við skurðgerðir og svo leiðis. Sem náttúrulega bara mjög spennandi og skemmtilegt, sko. Við höfum aðgang að labbunum, bara hvað sem að segja smíðalabbi eða rafundalabbi uppi. Bara geta leikið með 3D-bendaran eða allt fólkið sem var að nota leysersauðina til að smíða svo jólaskraut eða hvað sem það sko. Mér finnst það mjög mikil kostur. Mér finnst líflæknisfræði mjög spennandi, sem sagt hvernig líkaminn hreyfist, eins og að búa til gervifætur og hendur, tengja það við taugar líkamans. Það sem maður fær út úr náminu er skipulagning og aðferðafræði við að leysa verkefni sem maður tekur með sér út á vinnumarkaðinn og hjálpa manni.